I skarpeta Azal. Jakże to czujesz się po piątkowym wspomnieniu z lat 70. Chyba mnie pogięło, bo wisiałam na cienkim sznurku i wpijał mi się w talię. Ale za to miałaś dobry widok z góry. Widziałaś, co ci prowadzący tam robili? Przebrali się. Jeden za kominiarza na czarno, a drugi za piekarza na biało. Nie. Jeden za czarno za karawaniarza, a drugi na biało za lekarza. To pokrewne zawody. A widziałeś te zdjęcia? Porysowane i pomarszczone. Wstyd takie pokazywać. I wmawiali nam, że ci, co na sali, to ci sami, co na zdjęciach. Wiesz co, tamci na zdjęciach zostali podrobieni w Photoshopie, bo mieli ich pokazywać, a ci, co na sali, tak byli w ciemności, więc mogą być tacy, jacy są. Problem był tylko taki, że z ciemności czasami chcieli wyjść do światła. A najbardziej to mi wstyd za nasze koleżanki. Te dwie, co numerków nie miały, puściły się sznurka zupełnie za darmo. Połasiły się, że jakimiś nagrodami będą i teraz pewnie tarzają się w brudach. A to, co zagrała niby spadniętą ze sznurka, temu białemu ona wypadła z ręki przy wieszaniu i nagił, że to niby celowo. A ta numer jeden wcale nie śmierdziała tak, żeby tyle kasy za nią dać. Licytację wygrała córka znajomych prowadzącego licytację. To mi bardziej śmierdzi niż ta nasza koleżanka. Ci prowadzący musieli niezłe głupoty opowiadać, bo nawet publiczność się z nich śmiała. Dobrze, że ci z tyłu cały czas hałasowali i zagłuszali wszystko. Nie musiałem tych głupot słuchać. A ten biały po zakończeniu w kuluarach się przyznał, że to oni wymyślili COVID, żeby mieć więcej czasu na przygotowanie. Wiesz co, to naprawdę było dziadostwo. Nawet temu czarnemu na koniec zaśpiewali niech się w dziada nie bawi. Tekst głęboki, traktujący o ludzkich pragnieniach i chwytliwa melodia. Ja po tej imprezie jestem kompletnie załamana. Idę się powiesić. Ja też. W sumie jesteśmy parą. Szczepimy się. Zmienię ustawę o wieszaniu się. Mianuję cię pierwszą śmierdzielką i spokojnie będziemy wisiały do stulecia klubu. Nikt nas nie zdejmie. Chyba że was odetną. Skończyli. Skończyliśmy, już nie będziemy. Dajcie znać, jak żałujecie. Hola, Boga!